En hverju hafa lent í vandræðu með þarna tímasetningur á kalendar, stillt í góðri trú einhverja tímasetningu, en svo þegar hún birtist á þarna dagatalinu þá er vitlaus tími. Skulum, ég ætla að sýna ykkur hvernig við lögum það. Það er bara gert í eitt skipti. Þegar maður opna kalendari fyrsta skipti þá þarf maður að skoða aðeins þetta hér. Og eins og þið sjáu þá er dagatalið sem sagt hérna á vitlausu tímabelti. Við förum þá í settings til að laga þetta. Og settings þar. Þar getum við breytt hérna í Reykjavík. Og þar eru fleiri stillingar. Eins og við tölum venjulega 31.12. Og við, já, mér finnst betra að nota 13, eða 24 tíma hérna, mínútu eða tímatalið. Sest að þessi 13 en ekki 1. Svo eru svona ýmsar aðrar hérna, aðrar stillingar. Getum jafnvel valið hérna Celsius í staðan fyrir Fahrenheit og svo framvegis. Svo ítum við bara á Save og þá er dagatalið rétt. Hérðu, ljómandi, takk fyrir þetta.